Ekanisa yimelele kamasika ka mayi, efamily yewe. Mheshimiwa ombunge wefwe, abone mheshimiwa MCA khwama Kitale. Musale wase Matres, ne babandu bachwele, tumusifu Yesu Kristo. Daima na milele. Ese kamasina kase Basimi Mutake. Sembonekha lelo bulayi ta nakwekura. Lakini nababolanga ndi, wakhakwekura, okerawo nobonekha. Lakini lelo ndi very specific. Efamily yino ngimanyilekho, khwecha ano mumatora ano nekhusikha bakoki wase. Mayi wakati yabele ali busa buheri wa afya. Mala nono kamasika kano nako nakhakawulila saa 5:30. Nenoma nandi khanisingake busa ne kawaida. Njekhe echwele eyi sesi nilile. Khumayi niye emanyile. Kabili kong'ene omwana. Bandu bachwele nenya khuloma sindu ano, mala balala sila bachuna. Mwenya ano malome? Balala sila bachuna, na nesi khuchuna undekhela nje nasie mukhweya. Ne nobona lilayi cha nalio. Ese khenje straight to the point. Khananjile ata wimile eyi. Omwami Majimbo yeta omukhana yuno. Omwana yuno kemile mubulime bwabwe, lakini bamukutile. Yaani buchifu sa buno, khukhola sa bikesi bie babana bebile kamayindi, nende babana chokora musoko omu balekhe murure mutawuni, liosi linita omundu oli special khutuma yuno. Mulema nende omukhana yuno. Paka khurabuwanga khabamukutila asi abo bamanye, mala khwamanyile. Shetani afanye nini? Omwana wa Tiro yesi akhula ta. Ne buchifu bakambeina efwe khukambeina. Sokhola interview. Ese kakhola kabira. Chieria chichindi ese niye nameyi, bapromotile sa musungu. Chief kartayire nabo bali assistant nini? Nomwana yuno mumukhosia interview, mbo omukhasi sasa aruka Chwele ta. Bamayi inywe semuruka Chwele ta. Bamayi mwalekhula ino kacha. Shauri yenu, mulema naye. Mala bawulile bandu babwe bali ano barikote bababolele. Nabele abundu nekisile mukona ne bakuta. Awo narura. Mheshimiwa mbunge, ese nomanga nilie mbulile. Mbulile luno sulwe. Mala yaloma sana. Bandu bachwele omubunge wa Tongareni ayeta Kabuchai. Ne ata mwayi mubonakho. Mala kema busa omusecha sa noloma wasio oli, oli kamatuka kamabofu, nende muchihoteli chimbofu, oli sebikila wakosana nende, ese khabonakho Kalasinga mubunge ino, nachibana nende party leader Weta ta. Ese nachibanakho nende Weta. Mala nacha nasaba musamaha. Nachibanakho nombunge ino. Mala bwasia ata sinakona ta, nawuna nandi mwami khupesa biboko 20 mala kawe. Mala khwamala ta. Lakini omubunge wa Tongareni, mala mheshimiwa wesi kumwoyo kumulayi kuno, olakhukoselangakho. Babandu bene aba sebecha bukeni bwowo ta. Mala mbona wabayilile ekhafiri, andi khane wakata yosi khwalianga khwalia kumuchele. Namwe sina bandu bechwe? Lakini sekhularusa omundu niye efwe khwarura Sibuyi khwapile ekura. Ata omwami DC wesi nabona wayile ekhafi ichwele, naloma nandi, "Inandi urere wa Kalasinga khwalia busa yaye." Lakini mwamuyeta, bali tenda wema nenda zako. Mwami weba busa ori, okhabachiba ta. Lakini nikalomila, efwe khuli musiasa, sekhusima ta, khukhachakho Tongareni khwamulomayo ta. Omwami Matres iwe oli simbi naye kimili ye. Mwamupa asi chisafari 12 mundu yoyo. Efwe muno Kalasinga kakwichanga nakenda masikari silingi 200. Mala abandu bano bamupile kura. Mpao kiongozi otamba likoso tawe. Ata ese nga nimile ano munyala mwalola enyuma eno wakala lipala lili khumukongo kuno ndamba. Sekhulasimanga ta. Nekombile endi niche musiama sino. Ono kaba bekuba Kalasinga lukali bari, abakhembechakakho nyo omwana. Nichemo ta. That is why nekhakhubola SG uyo khuli alekhane nende Mheshimiwa Kabuchai abe. Sahi bali Eldoret nakhababonanga bali seyo bekhale muhoteli chimbofu. Kalasinga niyekhale ano ali muhoteli chimbofu chano nicho balomilenge. Sekhuli mumasakari ano. Mala Kalasinga khekhubole Mheshimiwa mbunge bakhunialile. Kabuchai ino kabawo omundu bana Machanja. Kemakho ekura, kacha. Kabawo omundu bali Mukwi, khukhamanya kafwariena tawe. Khwechile khwaba nende omundu bali Tale. Tale liwiki laba Tale sio. Mheshimiwa mbunge mukwano. Kalwala lakini hata sikenyekha afwe ta, kacha. Kapanga bakhala sikele siebweni. Berakho sie khabili. Bakhala kumukhono. Bakhala kulondakho. Kacha. Omwami uchunga wesi balakhwikutanga, balakhwira. Bandu bechwele mulembe. Sebanialile Kalasinga ino? Sebamunialile? Omanye ano muchwele. Nabone bana balia bataru bane bomundu wekhalanga ano naloma muno. Omanye ewe noli nokenda nende MCA, mala mwichanga masika abana bataru, enywe mukendanga ne mwikhala nende mulia bindu musoko omu, bali babarumire murikote, muche mubole mbo Mutaki alomile si. Kijana, MCA kabira ekura, sali ano ta, ewe soliolakho ata munafasi yase ino ta. Ata balala bakendanga nase, nga nakwa ekura nebelukha. Khubele endaye khukhola erie? Endaye khulia, bekhala abarikota. Ne nenya khubolela nono lino khebabole mubole MCA asapote gavana Lusaka, niye oli khusisala kumwaka mulala, akhakenda muno mbo khwamuwe mbo fulani. Abarerere enywe ali mwamuwe. Niye wamuwe se mulinywe ta. Basapote olikho, okheche 2027 ifwe khukorwa. Ata anyala nabese, namwe Kalasinga, namwe wewe chikura chikhola chiri, chiamuwe. Ebusa mukhakenda khuno ne bitina basecha, mala mayi basecha bitina. Babele. Asante, omwami Tisi. Ewe niye osikale muno, omaka mheshimiwa Kalasinga. Mala yicha musiama, mukende mwikhale sa muri. After ewe nase ndi anyuma awo. Yaani musiama sia Ford Kenya sino bandu bano bosi bapilanga siama khemalila awo. Lakini yaani bali likoso lia Kalasinga, bali kakhulanga ewewe khwaliakho kumuchele. Mayi mwene sa khulia kumuchele wo mwami likoso. Ne babola bali kamafura kekha, ata ese khesile busa. Nalomanga ndi inawezekana, muli haiwezekani. Sayi khwalwila mulwatietye fwesi. Endekhela awo, ese senechile ta omwami Morris. Ndikhano nesataka busa elefu. Narusianga chingali, lakini nga nakwa ekura nama khukusia lukulo. Mala sesi ndilekho kamasika kano. Mukhana Mukitwika okhakenda ne wiwumba ta. Fwesi khuli okhubona. Sebakhubona khabili, barere bali basecha befusi bakhwimekho bakhunule enyama yo mukhanwa ta. We will stand with you. Endekhela awo yaye. Endekhela awo ko. Sebarekodile bache babole.